Bachgen yn y môr, Pennod 8. Yn Pennod 6 mae tad a mam Jamal a Bibi yn dweud wrthyn nhw bod y llywodraeth wedi darganfod eu hysgol anghyfreithlon a bod rhaid nhw gadael eu cartre, gadael y pentre a gadael Afghanistan am byth. Mae hwn yn dipyn o sioc iddyn nhw. Ym Pennod 7, dyn ni'n gweld nhw'n pacio a paratoi i adael, ac mae yna sôn am hynafiaid y rieni, the ancestors of the parents. Ryfelwyr yr anialwch a phobyddion, the warriors and the bakers. Mae yna sôn am y ganwyllbren fel symbol, a candelabra from the mother, a ffwrn y pobyddion, the oven of the baker. Mae tad yn claddu ei ffwrn yn drist. Mae mam a tad Jamal yn gadael nhw gyda tad Ci Iwsif tra bod nhw'n mynd i roi rybydd i rieni eraill yr ysgol. Felly, yn Pennod 8, dyma nhw yn seler tad Ci Iwsif yn gwylio pêl-droed ar teledu Lloeren, satellite TV. Pennod 8. Dros ben llestri, mae tad Ci Iwsif yn chwerthin. Maen nhw'n dweud ei fod e wedi mynd dros ben llestri. Dwi'n rythu ar y teledu, wedi drysu. Dwi wedi bod yn gwylio'r gêm, ond dwi wir ddim wedi bod yn meddwl amdani. Dwi wedi bod yn ceisio meddwl am gynllun, fel na fydd rhaid i ni adael cartre. Ar y sgrin mae'r dyfarnwr yn anfon chwaraewr Lerpwl o'r cae, am roi cic i ben gôl-geidwad Chelsea. Mae'r dyfarnwr yn gweiddi yn gas arno ac yn dangos cerdyn coch iddo. Mae dyrfa'n bwyo. Mae'r sylwebwyr yn siarad yn gyffroes. Roedd hi'n edrych fel damwain i mi. Roedd saethwr Lerpwl yn ceisio gwneud cic sisiwn rhyfeddol, ac aeth pen gôl-geidwad Chelsea drian yn y ffordd. Dros ben llestri, mae tad Ci Iwsif yn chwerthin, a'i farf hir yn siglo wrth iddo fwynhau'r doniolwch. Rhieni na fyddai'n chwerthin ychydig yn dywelach. Mae Bibi yn cysgu. Os bydd hi'n deffro a gweld nad yw mam a dad yma, gallai ddychryn. Mai dim ond wedi mynd i rybyddio rieni plant eraill yn yr ysgol maen nhw. Mae seler tad Ci Iwsif yn lle eitha brawychus i blentyn bach. Yn enwedig y llieiniau golchi llestri, the tea towels, o Lundain a lluniau'r Simpsons arnyn nhw, dros y waliau i gyd. Yn Afghanistan, os yw croen person yn troi'n felyn, mae'n golygu ei bod nhw'n siŵr o farw. Dwi'n edrych draw ar Bibi. Drwy lwc, mae hi'n dal i gysgu. Ac mae Iwsif wedi mynd i gysgu ar y fatres nesaf ati. Pam maen nhw'n dweud bod chwaraewr Lerpwl wedi mynd dros ben llestri? Gofynnaf i tad Ci Iwsif. Does dim llestri yno. Maes pêl-droed yw e. Mae tad Ci Iwsif yn chwerthin. Rwyt ti'n holi cwestiynau anodd. Dyna'r broblem wrth wylio pêl-droed ar teledu Lloeren anghyfreithlon tad Ci Iwsif. Dwi ddim yn deall beth mae'r sylwebwyr yn ei ddweud. Drwy lwc, mae tad Ci Iwsif yn deall achos bu'n byw yn Lloegr am 11. Wel, medd tad Ci Iwsif, mae mynd dros ben llestri hefyd yn golygu gwneud rhywbeth sy'n fentrus, yn wyllt, yn beryglus a dewr. Dwi ddim yn hollol siŵr beth mae'n feddwl. Enghraifft, meddef, gan weld fy mod i'n gwgi. Os yw llygoden, yr anialwch, yn pisio ar wifrau trydan drill seithi ar wyrynnau, gan obeithio bydd yn tanio ac yn seithi awyren i lawr, mwyn iddi hi gael gweld a oes unrhyw caws, ymlwch cynio'r peilot, mae hynny yn mynd dros ben llestri. Dwi'n deall nawr. Mae fy nghalon yn curo'n gynt. Dwi'n syllu ar y sgrin. Wyt ti eisiau mi fynd â Iwsif i fyny'r wely a hun? Gofynna tad Ci Iwsif.
mwyn i ti cael y fatres. Dim diolch, meddaf. Dwi ddim wedi blino. Fe wyliau ragor o dyledu os ca fi. Mae gen i ormod i feddwl amdano i fynd i gysgu. Dwi ti ddim yn teimlo fel cysgu pan wyt ti newydd benderfynu mynd dros ben llestri. Popeth yn iawn, meddwl tad ci Iwsif. Fe wyliau i'r gêm gyda ti. Tan i dy rieni ddod nôl. Y gêm nesaf yw Charlton Athletic yn ymladd am ei bywydau. Os byddent yn colli'r gêm hon yn erbyn Manchester United, byddent yn cwmpo o'r brif gyngrair, a bydd ei bywydau yn llawn cywilydd, poen a galar. Wrth iddy'n chwarae ei gorau glas, dwi'n dal ati i geisio meddwl am gynllun. Hoffwn allu mynd i'r ddinas a chodi'r llywodraeth o'r gwely a dweud wrthyn nhw beth maen nhw'n neud i'n teulu ni. Dweud ei bod wedi gwneud i mam lefain. Dweud bod nhw wedi fy rwystro i rhag cael leino ar y llawr. Ond allai ddim. Dwi ddim hyd yn oed yn gwybod ble mae'r llywodraeth yn byw. Mae Manchester United yn chwarae'n wych fel arfer, ac mae Charlton yn brwydro'n ddewr iawn. Nhw sy'n sgorio'r gol gyntaf. Mae eu cefnogwyr nhw yn bloeddio. A dim ond yn y stadiwm mae hynny. Dwi'n gwybod bod cefnogwyr eraill Charlton dros y byd i gyd yn gwylio'r teledu ac yn codi llais ac yn llefain ac yn cofleidio ei gilydd. Yr eiliad hon, byddent yn gwneud unrhyw beth yw ryfelwyr dewr o Charlton. Yn sydyn, mae'n fynharo. Cynllun. Yr un mor sydyn mae'r llun ar y teledu yn mynd yn ryfedd. Mae llywodraeth wedi gwahardd teledu, felly mae tad ci Iwsif wedi gosod ei ddisgyl lloeren anghyfreithlon a'r hen dŵr cyfathrebu milwrol ar gyrion y pentref, lle na fydd neb yn sylwi arni. Ond y drafferth yw, mae'r llun yn mynd yn ryfedd bob tro mae storm dywod, neu pan fydd awyren yn hedfan heibio, neu pan fydd siacal yn ei grafio hun yn yr anialwch. Heno, does dim gwahaniaeth gen i, achos mae fy menydd eisoes yn mynd dros ben llestri. Os do fi'n beldrwydiwr da, meddaf wrth tad ci Iwsif, ydych chi'n meddwl y bydd y llywodraeth yn maddau i mam a dad? Mae tad ci Iwsif yn edrych arna i. Dwi'n gallu gweld nad yw'n siŵr am beth dwi'n siarad. Os yw person yn dod yn peldroediwr da, meddaf, mor dda fel ei fod yn ysbrydoli'r llywodraeth i ddechrau tîm cenedlaethol, mor dda fel ei fod yn ei helpu i wneud yn arbennig o dda yng nghwpan y byd, ydych chi'n meddwl y byddai'r llywodraeth yn maddau i rieni'r person hwnnw? Hyd yn oed os oedd rieni'r person wedi bod yn redeg ysgol anghyfreithlon. Mae tad ci Iwsif yn syllu arnaf am amser hir. Fyddai ddim gwahaniaeth, petai nhw dal i fod ychydig bach yn grac, meddaf, ar ôl tipyn. Ond iddyn nhw adael i'r teulu fyw yn y pentref ei hunan heb ei bwlio nhw. Mae tad ci Iwsif yn ymestyn draw ac yn cydio yn fy ysgwydd. Dyw e erioed wedi gwneud hynny o'r blaen. Jamal, meddef, a'i lais braidd yn floesg, rwy ti'n fachgen da. Ond mae pethau'n anodd iawn i ni. Dyw llawer o bobl yn y wlad hon ddim yn hoffi ein pobl ni. Mae hyn wedi bod yn digwydd ers cannoedd o flynyddoedd. Dwi'n dangos fy mod i'n cytuno. Dysgu ni hyn gan mam yn yr ysgol. Mae tad ci Iwsif yn gwybod llawer o ystyried mae'r unig sianel mae'n dyledu yn codi yw sianel chwaraeon. Mae gennym ni lawer o broblemau, meddwl tad ci Iwsif. Fe ddechreuon nhw ymhell cyn dydd y llywodraeth hon. Mae deigryn yn triglo ar hyd ei foch ac i'w farf. Dwi'n syllu arno ac yn sydyn dwi'n sylweddoli par mor bwysig yw fy nghynllun. Os gallaf ddod yn seren tîm pêl-droed cenedlaethol Afghanistan, efallai bydd hynny'n gwneud i ni gyd yn fwy poblogaidd. Nid dim ond fi a mam a dad a bibi,
efallai na fydd unrhyw un ohonon ni yn cael ein bygwth neu ein bwlio neu ein lladd fyth eto. Ddim gan y llywodraeth na neb arall. Mae'n gynllun da iawn. Cynllun arbennig o dda. Ond mae angen ymarfer arna i mwyn rhoi'r cynllun ar waith.